Биһиги күннээҕи рациоммутугар быар хайаан да баар буолуохтаах киниэхэ биһиги доруобуйатыгар туһалаах элбэх эттиктэр бааллара биллэр. Бүгүн биһиги быар туһатын уонна бу аһы астааһын туһунан кэстэбит. Күндэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Күндэлэ биэриигэ бүгүн ыалдьыппыт, экспербыт Дарина Попова болар. Дарина үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ бу сахаҕа биир эмиэ чугас диэххэ сөп, сүһүлээх астаах дьоннор бу быары билэллэр. Бу быар туһатын туһунан бүгүн дьоммутугар эргэбитигэр тириэрдиэххэ. Дьэ, быар сүрдээх туһалаах, киһи доруобуйатыгар туһалаах субпродукта буолар. Аха, онно киһи араас көрүҥ аһылыгы сиэхтээх. Ол иһин баланы аҥардастыы этинэн, балыгынан эрэ буолбакка, биһиги остуолбутугар, рациоммутугар быар баар буолара ну, наадалаах, туһалаах. Тоҕо диэтэххэ, быар тутулуга туох даҕаны элбэх наадалаах микроэлемент, витамин, туох доруобуйа туһалаах састааба киэҥ баай. Ол иһин быар биһиги остуолбутугар баар буолара эбиһээт наада. Ханнык витаминнэр баалларын дьэ чопчулуохха эрэ? Чэ, быар хаамый чемпион тимиринэн Железо. Ага, железо. Эти анемиялаах иэн дьонорго тохтаан аһар наада. Кини самый баайа диэн витамин группа Б. Б. Туох бар Б группа барыта бар. Б1, Б2, Б3, Б4 холин туох бар барыта уонна 100 грамм быарга холобура 100 грамм быар иһиэтэххинэ хас даҕаны күннээх туох Нормабытын. Хас да күннээх аха нормабытын Толоробут. ылыахпытын сөп. Бу витамин биһиэхэ организмтыгар туох туһалаах этэй? Бу витамин аһары туһалаах туох баар органмытыгар, нервэбитигэр, уҥуохпутугар тиийэ, быччыҥмытыгар барытыгар туох баар процесс барыта б витаминнээх буолар эбээт. Дарина Антон, маннык өйдөбүл бар буолааччы дии, холобура быар били хааны ыраастыыр фильтр курдук дии организмҥа. Ону холобура кир-хах и мустар хире этон туга органа диэн эмиэ өйдөбүл бар буолааччы дии. Иннэн туханалахан. Да, быар буллаҕына биһиги туох баар организм барыта фильтр буолар. Сөп. Онон баран буллаҕына сүөһү барахсан мэччириҥэ диэн онно туох буллаа диэн натуральнай от иҥин сөп. Көрөөччүлэрбитигэр этиэм этэ местный быаратылаахатаатыннар диэн аха олохтоох местный туохпутун продукциябытын тоҕо диэтэххинэ биһиги мэччириҥнэрбит ыраас аха туох чисто экология өттүттэн ыраас игин буолаллар сөп уонна буоллаҕына туох быартан куттаныахха наада ити антибиотиктаах аха уонна буоллаҕына били ас добавкалаах ити били туох ом кириттэн иин Кэлии астан тутуну қойып. Аха кэлии астан онно били гормон улаатынара хатааннар сүөһүн улаатынара хатаан гормон хиэтэллэр антибиотик хиэтэллэр ыадьыбатынар диэн ол онтон киһи хэрэхчиин сөп. Оччотугар биһи улуустарбытыттан кэлбит бэйэбит дьоммут туппут хаппыт ииппит көрбүт сүөһүлэрин быара туһалаах буолар буолаа дии. Аһылыкка туох быара баар буолар холобура куурусса быара баар буолар, ынах быара баар буолар, сылгы быара баар буолар өссө. Да, куурусса быара, балык быара, ити биһиги өрүспүтүттэн алыһар быара, уонна биһиги убаһабыт быара, аны Сыалыһар быара. Аха, сыалыһар быара. Аны буллаҕына ол ити биһиги убаһабыт быарын Японияҕа чинчилээн көрбүттэр учуонайдар. Аха, уонна буллаҕына составыгар уратыта диэн бу ынах быарыттан, туох баар атын кыыллар быардарыттан уратыта диэн туох даҕаны элбэх антиоксиданнар бааллар эбит онно селен иин уонна буоллаҕына рагы кытта охсуһар туох баар куһаҕан радиацияны кытта охсуһар кыахтаах эбит биһи убаһабыт быара ити буоллаҕына нууччалыы эттэххинэ суперфуд буолар аха уонна убаһа быара калориятынан иин даҕаны аһары били ынах быарыттан иин олох Туһата элбэх. Туһата элбэх убаһа быара уонна ити билиҥҥи туоҕунан ити японское исследование кэнниттэн Япониялар биһиги убаһабыт быарын атылаһаннар кинилэр били астанан сиэбэттэр, кинилэр хатаран оҥороннор эм оҥостоллор эбит, биологическая добавка. Ол иһин балаана онтон даҕаны сылтаан буолуо биһи быарбыт сыаната аһар үрдээтэ диэххэ сөп. Уонна буллаантан кыах баар буоллаҕына көрөөччүлэр тон сылгы кыһын сезоннай ас курдук эбэһээт иэхтэрин наада. Тоҕо диэтэххинэ битох бар витамин, микроэлемент ол биһиги сылгы убаһа быарыгар баар. Киһи күҥҥэ төһө быары сиэхтээҕий холобура элбэх быары сиирими хочотоох буолу ди? Элбэх быары сииреми хатаммат. Быар биһи рационмутугар ыйга биирдикките бар буоллаҕына хөрөһөп хөп буолар. Кимиэхэ бу быары сиир хэрэхтээҕий? Опсайынан элбэхтик ханныгара аһы хиир барыта кэмнээх буолуохтаах, кэмэйдээх буолуохтаах, аһаа таак буолаана быары ким баар сиэн хөп. Аһаа кэмчилэн только булаана кырдьаҕас дьоннор уонна холестериннэр үрдүк дьоннор сэрэниэхтэрин наада. Холобура граммынан ылар буолаха киһи күҥҥэ хас төһөнү сиэхтээҕий? 200 граммтан элбэҕэ хуоҕа иһиэхтээххин. Хэп уонна буоллаҕына быар туохха бассары кини субпродукти, кини тутулуга улахатын. Холобура эттээҕэр кини билиманык волокната хуох. Ол иһин балаана быар ити паштет буолар, печеночный торт буолар, игин да аха уонна били киһи иҥэринэригэр игин били чэпчэки буолар. Хэп биһиги аха биһиги эппитигэр онтуган чэпчэки буолар. Ол иһин балаана бу быары лучше туохха хир үчүгэй киэһэ киэһээҥҥи аска аха эбиэт кэннинээҕи онно киэһэ тоҕо диэтэххинэ кини калорията даҕаны аҕыйах аха уонна буоллаҕына иҥэринэргэ чэпчэки биһиэппитигэр. Сөп Дарина, онтон кинини биһи хайдах буоран сиэтэхпитинэ организмтыр туһалаах буоларый? Ыһаарылаан хироччуттан хоҕо болу буһаран хайдах хайдах сиир ордугуй? Ыһаарыламмыт ас наһаа үчүгэй уһуохтин да ол быарга тарҕаммат тоҕо диэтэххинэ булаана быары жарилаан да иһиэххэ сөп, ыһаарылаан да иһиэххэ сөп, туши да гынан иһиэххэ сөп. Онон баран бу быары мин ууга буһаран сиэбит хайдар оннук аһы билбэппин. Ол иһин баллаана именно бу эһиги ууга буһарыҥ, туши гының, духовкалааҥ иин диэн буолбатах. Жариламмыт даҕаны, ыһаарыламмыт даҕаны быар киһиэхэ туһалаах буолар. Только булаана ыһаарылыырга, били арыыга, арыытын чуут аҕыйах оҕус гыныахха наада, арыыны көрүөххэ наада, уонна булаана били хараарыар диэри, хоруорыар диэри буолбатах. Били маннык, ну, икки өттүттэн нормально били иһэ буһарын курдук уонна иһигэр туох да бактерия, туох даҕаны били патоген хаалбатын курдук ол наада. Бу биһиэхэ холобура куурусса быараһытар кини ынах быарын кытта төһө маннык уратылааҕый бэйэтин састаабынан, микроэлеменнарынан? Аха, уратыта диэн куурусса быара калориятынан элбэх. Холобура буолана ынах быара 170, 180 килокалорий буоллаҕына 100 граммга, то бу куурусса киэнэ буоллаҕына уже 200-тэн тахса. Аха, уонна буоллаҕына ити белога, белковое содержание это эмиэ чут элбэх. Холобура ынах быара эти диетическая аска киирсэр. Хэп тоҕо диэтэххинэ кини килокалория аҕыйах, белога наһаа улахан аһуох, сыата иҥин аҕыйах диэн уонна буоллаҕына биһиги ну ити эппитим курдук иҥэриниитэ чэпчэки диэн. Аха. Уонна составынан хэп холобура буоллаҕына куурусса быара чуут Б витамина чуут аҕыйах. Уонна буоллаҕына туоҕа халина. Хэп холобура буоллаҕына хойуу хааннаах иин дьоннор ынах быарын сииллэрэ ордук. Эмиэ уратылаах эбитчи. Оҕолор бу наһаа сөбүлүүр астара буолбатах диэххэ сөп Ону хайдах биһиги ырысыаптары бэлэмнээммит эн санааҕар диетолог киһи быһыытынан иннэ тугу сүбэлиэҥ этэй? Үүккэ хытыырыахпытын наада. Хэп кырата үс час. А так мин холобура ити астыыр буоллахпына киэһэ кутан кээһэбин тымныы үүтү уонна ол хасырда таһааран бараммын уже астыахха сөп диэн. Өссө тустаах уга эмиэ асчыттар тураралар эбит үс часка оччоҕуна кими специфическай сыта сымара эмиэ хук болар диэн сүбэни көрдүм. Тустаах уга хытырыкка хөп, онон баран тустаах убулааны били туоҕан били токсиннарын иин таһаар диэби курдук вытяжка курдук буолар буллаа дии хөп, онтон баланы үүт именно били хытынылар специфическай хытын хуох гынар. Онтон эн оҕолоргор хайдах иитээччигиний? Мин оҕолорбор тон Печеночный ди оладьи, оладушка курдук онно печеночный торт, оннотон маннык жарилаан игин хийбит. Уонна хаама өһөбүлүүр бүттен маннык печеночный рулетики. Дьоннук рулеттары, тортары эдэр хаһайка Туяра Потапова астыыр эбит. Кини биһиги биэриибитигэр кэлэн ыалдьыттаата уонна бэйэтин тус ырысыаптарын көрдөрдө. Ону көрүөххэйиҥ. Үтүө күнүнэн Туяра. Үтүө күнүнэн. Бу быартан араас астары оҥорон дьиэ кэргэнин күндүлүүр эбит. Итиэннэ бэйэтигэр эмиэ дьоҕус дохуоту киллэрэр эбит. Туяра дьэ бу дьарык эйиэхэ хайдах кэлбитэй? Бу дьарык миэхэ 2017 сыллаахха кэлбитэ. Күһүҥҥү идэһэ кэнниттэн мин дьоммор быар бөҕөтөрдөр этэ. Кинилэр бэйэлэрэ бааһынай хаһаайыстыбалар. Ону туһаҕа таһаарарыбын бу маннык астаан саҕалаабытын. Ото основном быар туордун оҥоробун. Кэнники бу манныктары киллэртэлээбитим. Рулеттары. Рулеттары. Дьон сөбүлээн ылаллар. Киһи эрэ хаһаайка эрэ барыта хатаабат аха холобура тус бэйэм бу маннык аһы биирдэ астаабытым да хатаабатаҕым дьэ уонна бүгүн ону көрөөрү билээри истээри уонна дьоҥҥо тириэрдээри бун эйигин ыҥырдым туохтан саҕалыыбытый хайдах астыыбытый туох наада буоларый Амистаантан быарбыт наада хаамай главное. Ынах быара дии, Ынах быара. Бэбит кene эмиэ. Үүт. Отон сүрдүллүбүт үүт буолла. Бурдук, туз, перец. Барта бэйэ аха дии. Бастаан быарбытын кутабыт. Харахтыгар холон. Туярын бу ас туһатын туһунан бэйэн билэр буолуохтаахын, ийэ буоларын быһыытынан, төрөппүт буоларын быһыытынан быр туох туһалаан билэҕин? Быр атта хаамай туһата хааҥҥа. Аҕыйах хааннаах дьоннор бырды иһин диэчилэр дии. Анемиялаах дьоннорго бырды иһин диэчилэр. Оны өссө кини киһи иммунитетын көтөҕөр уонна саамай биир интэриэһинэй диэн туһалааҕа харахха эбит. Харахха туһалааҕа эбит. Биһиэн аптыр хаан эрэ эбэрин курдук этэ дии. Сөп. Уонна үүтү куттубут. Туспутун кутабыт. Бу маннык венчигинэн туттааччыбын. Бурдукпутун. Барыта харканан көрөн кутар эбиккин дии. Бэйэм кыракый эрдэхпиттэн сүөһүгэ сыстаҕаспын. Эбэлэ хаһабар көмөлөһөр этим. Хотоҥҥо сылдьыбытын, ынах ыыбытын. Ынах ыыгын. Ынах ыыгын сатаан. Билигин хас сүөһүлээххитий? Билигин отуччака. Сылгы эмиэ баар. Түүһү иһиттэн ас субпродукта холору буотараах, быр, ордооччубут да дии. Эһи холобура тугас тыгыт өссө бу туортан таһынан, бурдугастан таһынан. Холодец баар буолааччы, драһанка. Ийэм хастарааһын астыыр. Чеснок да кутааччы, күөх да лук кутааччы, эттээх да буолааччы, аныгылатан сымыыт, горох да кутуллааччы. Наһаа үчүгэй. Ол ата аскыт өрүү баар эһи кризистан, ас суоҕуттан нин куттама полахачы, остуолгутугар өрүү бэйэҕит аскыт баар. Оннук буолаа дии. Бу тоҕо сүрдүллүбүт үүтү кутаҕаный? Алаадьыга иин абрат туттуллар диэмиэ. Тоҕотун тиэххин хөптү? Амтана маҕаһыын үүтүттээҕэр быдан үчүгэй. Онно туох буолуо да? Наһаа арыылаах сыалаах буолбата буолуо дии, холобура үксүдүлүбүт буоллаҕына. Сыата кыракый. Сыата уоҕун да кэрити олу. Комочектар хоох буолуохтарын наада. Уонна хойуута билини хойуутун саҥа Билини тиэстэтин курдук буолар. Тиэстэтин курдук оҥороотааччыбын. Паны мана сымыттыыбыт тутуйара. Сымыт эбэһээтинэ кутабыт. Биир сымыт барар. Ата элбэҕи астыыр буоллахпына үстүүнэн, түөртүүнэн кутааччыбын. Улахан тааска оҥоһуллааччы. Манна дьэ хаһаайка оһоҕун, хобордооҕун барытын имин илиитин иминэн билиэхтээх буоллаа дии, ханааҕынан биир аскын аныырым буолуо да дии, хайдах табыллан тахаран. Туох хобордоох үчүгэй манныкка? Мин чугун хобордооҕунан туттарбын сөбүлүүбүн. Онна халыҥ түгэхтээх буһарара үчүгэй. Чараас буолуохтаахтуу, бу торт оҥорорго эбэтэр халыҥ буолуохтаахтуу? Начинкабын уларытааччыбын. Сорохтор луугун сөбүлээбэттэр, оччоҕуна моркуоп эрэ булааччы. Ким эрэ чеснок сөбүлээбэт, эбэтэр чеснок наоборот эбии куттарааччылар. Кыһыл переһинэн киэргэтээччибин, сорох тортарбын. Эрдэ мясорубкалыы иннинэ пленкатын. Ол тымырдарын бардыллааччы. Киһи күннээҕи аһылыгар быары мээнэ сиэбэт, ону маннык гынан астанан дьоҥҥун сыргаан күндүлүөххүн сөп буолаа дии. Наһаа хойуу элбэх быары кутумуохха наада. Дьон оннук сөбүлээбэт, наһаа быар амтана кэлэрин. Оҕуруот аһын холобура ынах арыытыгар иин ыһаарылыахха сөп буолуо да, минньигэс буоларын көрбүт да. Оннук барылыахха сөп. Мин атак барылы иликпин. Моркуоппун эрдэ күһүн ылан биһээччибин, баһанай хаайсалартан эмиэ хаһаанан. Олохтоох моркуобу. Олохтоох моркуобу. Үксүн наар хамаҕаттаттан ылааччыбын. ИП Жирков билэрдии билэрдии. Коп онно эмиэ туһата элбэҕин билэбит, онон манна киһи киһи доруобуйаҕа куһаҕан диир аһа суох курдук холобура эн бу майонезкын эмиэ дьиэҕэр бэйэҥ оҥорор эбиккин дии. Тугу тугу туох холкуйаҕыный? Майонез отто бары билэллэрин курдук сымыыттан уонна мас арыытыттан оҥоһуллар. Бэйэҥ көрөҥҥүн туустуугун, перец кутуоххун сөп. Онно эмиэ блендеринэн эриттэрэн биһэҕин. Дьэ кэргэнигэр астыргар холобура оннук оҥороххун буолаа дии. Маннык дьарыгынан үлүһүйэр хаһаайкалар төһө элбэхтэрий Туяра? Бэйэм билэрбинэн Намҥа үһүөбүт буоллах. Куоракка эмиэ бааллар. Куоракка эмиэ бааллар, элбэхтэр эбит. Киһи биллэриигэ көрөн ааһааччы. Ол ата дьон силлэр, дьон сакаастыыллар буоллаа диэбит да. Эр дьон сөбүлээн силлэр быһыылаах. Ээ, да? Ата дьиктитин. Инньэ диэн аатым. Заказтааччыларга эмиэ эр дьон хоторо-хоторо заказтааччы. Киниэхэ элбэх витамин бар. А, Б, С, өссө Д витамин эмиэ баарын иһиттибит. Цинк диэн эмиэ биһиэхэ сахаларга саамай тиийбэт витамин эмиэ баарын биллибит. Онон кырдьык чахчы биһиэхэ наадалаах уонна туһалаах ас диэххэ сөп дии. Гепарин диэн баар онно. Туохха да хааны убатар. Блин, хаан хойдор дииллэр дьэ ити коронавирус ковид ыарыы кэнниттэн. Ону чоҕун эмиэ бу быары сиэххэ сөп буолаа дии. Начинкабытыгар киирэбит. Мас арыытын ылытабыт. Ылыйбытын кэннэ луукпутун кутуохпут. Луукпут жарылынан түспүтүн кэнниттэн морковпутун манна же кутуохпут. Лук будан өр жарыланар. Ол иһиттэн эрдэ киэҥҥэ кутабыт. Уонна амтанын оннукка биэрэр будан. Бэҥ тунун дьартынаан туяра билиһиннэр эрэ. Ханна үлэлиигиний, туох дьарыктааххын, туох идэлээххиний? Алта сыл спорт эйгэтигэр үлэлээбитим. Спорт. Спорт. Намҥа Ньургун Семенович Тимофеев аатынан оскуолаҕа спорт школатыгар методистаабытым. Эйгэбин уларытан диэххэ дуу. Кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр дьиэлэригэр специалиһинэн көспүтүм. Билигин онно барбын. Саҥа дьиэҕэ уок киирдигит да? Саҥа дьиэҕэ уокка. Сөп. Онно үллүйдьэҕин. Онно үллүйдьэбин. Эйиэхэ атлаһыыта моркуоп онно улуу кэрэ буолла уонна бурдук эрэ буолла дии. Быарыҥ наар баар буолла. Сүөһүҥ баарын тухары быарыҥ баар буолла дии. Ыһыахха дылы тиийээччи быарым. Өрөбүччү, сылы төгүрүччү кэриэтэбиччи. Оннук. Куурусса быарыттан холоро киһи оҥорон өптө. Привязной быары олох илиим барбат ыларга. Куурусса киэнигэр Бэйэҕит хотоҥҥуттан кэлбит сүөһүн быара ордук эрэллээх да? Бэйэм киэнэ ордук. Идэһэ даҕаны булт өттүгэр балык, сааскы да бултан, күһүҥҥү да бултан куруутун өлүүлээн ыыталлар. Онон эһиэхэ төрүт аснаар баар. Төрүт аснаар баар. Сойбутун кэнниттэн мин куруутун майонеһын эрдэ кутан биһээччи. Очо биир сойтан баран кутуохтаахпыт дии. Бүгүн көрдөрүүгэ бүгүн үтүүлүк тобут. Бешүй бай сыт сымар кэллэ. Минньигэ сыт кэллэ. Бартын бэлэмнээн сыбаан бараммын бүтэһигэр киргэтээччибин. Киһи эрэ барыта бу аһы хатаабат, онон эн бүгүн астаабыккын көрөн дьон үтүктүөхтэрэ дии саныыбын. Билигин дьэ сааскы кэмҥэ сүөһү иһэ элбэх буолааччы дии. Маннык оҥорон сөптөөхтүк айахха сиэххэ сөп да. Аха, 10 слой курдук буолааччы. Онтукайбыт киилэ курдук тахсар, аха. Начинканы араас гыныахха сөп Бэйэм фантазияҕа Мен бу бэһэ диэт туохутай? Творог. Ежигей. Аха, ежигей. Уонна күөх луук, моркуоп. Уонна сүүҥэги булаан көрбүтүм. Оннук эмиэ гыныахха сөп. Тугу баар гыныахха сөп дьигини? Тугу баҕар кутуохха сөп. Маны кытыытын дьиҥинэн торка сыбааччыбын барытын. Ити курдук. Онно үөһээттүн киэргэтэрбэр эмиэ эбии майонезтан биэрээччим. Наһаа үчүгэй сыт мана дыргыйар, минньигэс сыт. Уонна көрөөччүлэр битиэр онон баҕа санаан тириэрдэн кэбис. Күндү көрөөччүлэр, чэгиэн чэбдик буолун, бэҕэт төрүт аскытын аһаан, уонна сандал саас кэлбитинэн. Махтал. Эйиэхэ эмиэ бу ас астыыр идэҕэр, үлэҕэр мин ситиһиини баҕарабын. Махтал. Дарина, онтон ханнык кыл быарын сир соччо тоһоҕой, тоһо тоһоҕой диэххэ дуу? Сибинньэ быара диһаныбын. Тоҕо диэтэххинэ, хибинньэ улаатарыгар били фермаҕа хибинньэҕэ антибиотик иһэтэллэр, гормон укуоллууллар уонна кини аһа от-мас буолбатах, отурба, комбикорм, аһа оҥоһуу аһы, онтукайын иһин биир химиялаах, ол иһин хибинньэ быары сииргэ. Сибинньэ быарын сиири сүбэлээбэппин. Онтон оҕо сылдьан холобур биһиги кус быарын сиэччибит, куобах быарын сиэччибит, кинилэр эмиэ бэйэлэрин микроэлеменнэрэ, витаминнэрэ эмиэ атын буоллаа дии. Хайдах условияҕа улааппыттарынан, тугу аһаабыттарынан буолар буоллаа дии. Өссө мин аахпыппынан бу быарга селен уонна цинк диэн сахаларга саамай тиийбэт биир элемент, микроэлемент буолар буоллаа да бар дии. Ол туһунан өссө кэпсиэххэ эрэ. Элбэх микроэлемент бар. Витамин D бар, омега-3, омега-6, омега-9 иин барыта бааллар. Уонна буллаана ынах быарыгар уонна эти убаһа быарыгар селен уонна цинк бааллар. Улахан улахан составтаах буллаа дии. Улахан бырыһыана. Улахан бырыһыаннах. Ити цинк клетканы бөҕөргөтөр уонна биһи иммунитеппытын көтөҕөр. Онтон селен антиоксидант буолар. Раковай клетканы даҕаны кытта хоһун хөп, мощный антиоксидант. Чахчы туһалаах эбит дии. Онтон бу аһы биһиги ханнык гарнирдары кытта аһаатахпытына өссө иҥэмтиэтэ үрдүүрүй? Дьиҥинэн быар туох баар ханнык баар гарниры кытта бассар. Макарон да буоллун, рис да буоллун, гречка да буоллун, ким хайдах сөбүлүүрүнэн. Арай мин сүбэлиэм хуохатта ити картошка фри, ыһаарыламмыт хортуоппуй итинниктэри кытары сөбэлиэм хуохата. Помидоры кытта хиири кыратык туттунуохха наада. Тоҕо диэтэххинэ ити помидор составыгар туоҕа аминокислотаны белогы связывайдыр. Сибэстиир астаптаах. Сибэстиир астаптаах. Хэп онтон билин саас кэлэн биһиги дьэ эти маннык аһылыгы уокка буһаран сиир кэммит кэллэ диэххэ да сезон онтон дьон-сэргэ билигин киһи аймах бары оннук таһырдьа сибиэһэй салгыҥҥа аһыырын сиирин сөбүлүүр. Бу мантан шашлык диэн аһы оҥороххо сөп дуо уонна ол аһылык киһи доруобуйатыгар хайдах дьайарый? Оҥоруохха сөп. Бу быары үчүгэйдик специялаан иин кини хымнаас буллаа дии аха уонна били түргэнник буһар. Опсайынан ти шашлык тематыгар туох диэн этиэххэ наада эттиттэн тутулуктаах сөп. Уонна опсайынан эт төһөннөн түргэнник буһар даҕаны оччоннон кини туһата суох диэн. Сөп. Уонна буоллаҕына холобура ынах этинэн шашлык оҥорботтор. Тоҕо диэтэххинэ ынаҕыҥ балтараа чаас, икки чаас буһар дии. Аха, а так били бу биһиги шашлыктаан баран хиппилигин астаатахпытынан тойбут кытаанах буолар. Аха, ол иһин балана шашлык үксүн свиньетинэн оҥоһуллар. Аха, онон баран свиньетэ туох баар эттэртэн саамай кыра туһалаах. Аха, кини килокалория аһара элбэх, сыалаах, но ол ол же кэмҥэ да кини белога кыра. Белога кыра уонна туһата иҥэримтиитэ иҥин опсанан туох баар эттээҕэр барыттан хаамый кыра ынах хибинньэтэ. Мин манти ханыбын хаамый туһалаах туши гыммыт. Аха били тушеный. Аха уонна араас маннык соустарга иҥин итини хаддара минньигэстик все-таки быар били хыттаах иҥин хаддара амтанай атын буолан киһи барыта сөбүлээбэт ол иһин кини эмиэ табан астыахха наада. Тан ыһаар да буоллун, тушеный да буоллун иһин биир икки өттүттэн икки жареная тушеная иккиэн туһалаахтар. Ол эрэ мин бүгүҥҥү биэриигэ бу биһиги эдэр хаһаайкабыт эдэр ийэбит Туяра Потапова астаабыт рулеттарын тортарын амсайыммын наһаа биһирээтим уонна кырдьык инник гынан биһи дьиэ кэргэммитин туһалаах эмтэлээх аһынан аатыха күндүлүөххэ наада эбит дии санаатым. Бүгүн биэриигэ эн Дарина эмиэ бэйэн диетолог быһыытынан элбэх интэриэһинэй туһалаах кэпсээтиҥ уонна түмүккэ көрөстөрбүтүнэн баҕа санаан. Эминэн эмтэммэккэ, аһынан эмтэниҥ диэн баҕа санаабын этэбин. Ол аата биһиги сөптөөхтүк аһааммыт бу аска бар микроэлеменнэри, витаминнэри бэйэбитигэр иҥэриниэхтээхпит буолаа дии. Туох бар аска, окко ити фармация таблеткаларыгар туох бар состава барта бар. Хөп ону ол билэн туһанан аһаатахха киһи холобура аһынан эмтэниэн хөп. Дарина бүгүн туһалаах сүбэлэрин иһин махтанабын. Кырдьык биһиги аспыт эмп буолуохтаах, эмпит ас буолуохтаах диэҥҥэ мин эмиэ кыттыһабын. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэриини туһанаҥҥыт эһиги эмиэ чэгиэн чэбдик буолуҥ, күндэлэйигэр көрсүөххэ диэри.